acara ngeten menika nggih. Kejawi kagem ndongaaken piyantun ingkang sampun kapundhut, khususon bapakipun Ibu Nikmah menika. Yang pasti kedah dados renungan kita sedaya niki. Wajib dados renungan kula panjenengan. Bahwa bila tiba saatnya akan kita tinggalkan dunia ini. Siap tidak siap akan kita tinggalkan keluarga, teman-teman, harta benda kita. Hanya akan dibekali oleh amaliyah dan dosa-dosa untuk siap sowan wonten ngarsanipun Allah. Kados ingkang dipun dawuhaken sahih sambir wala tajal dzakirul maut. Sehatlah dirimu, bekerjalah dirimu, beraktivitaslah kamu di dunia ini. Tapi ingat, kematian pasti akan datang menghampiri dirimu. Pramila kesimpulanipun nggih monggo gesang wonten donya niki dengan prinsip berlomba-lomba datang kebaikan. Boten perlu rumaos sing paling leres, boten perlu rumaos sing langkung sae, boten perlu maido piyantun sanes, boten perlu merendahkan piyantun sanes. Kala dinten satu dalu kala pinanggih mantan paranormal terkenal di Indonesia niki ingkang asring tampil wonten TV, asmanipun Ki Jogobodo. Nate miren nggih kala Sabtu dalu kala pinanggih. Begitu pinanggih kawula piyambake ngendikan ngaten. Saya heran Gus. Begitu ketemu panjenengan kok terlihat menghargai dan menghormati saya. Saya di mana-mana banyak ulama, banyak kiai mencaci maki saya karena saya yang dianggap mantan orang musyrik, mantan orang syirik dan lain sebagainya. Saya senang sekali ketemu panjenengan Gus. Lajeng kula jawab katen. Begini Ki, panggilannya bukan Ki Jogobodo. Begini Ki. Saya ini dididik oleh ayah saya untuk tidak pernah merasa lebih benar dari siapapun. Saya ini dididik ayah saya tidak pernah merasa lebih baik dari orang lain dan diajarkan untuk jangan sekali-kali engkau merendahkan orang lain. Jangan sekali-kali engkau mencemooh orang lain, siapapun itu orangnya. Piyambakipun terherani dan kalian atur kawula menika. Lajeng kala terusaken anggen kala matur dhateng Ki Jogobodo niki. Karena begini Ki. Semisal di mata manusia mungkin saya ini lebih baik ketimbang panjenengan. Mungkin saya ini lebih terhormat ketimbang panjenengan di mata manusia. Tapi di hadapan Allah saya tidak tahu. Paham panjenengan nggih? Di mata Allah, di hadapan Allah, mungkin jenengan lebih baik ketimbang saya. Piyambake ngantos mantuk-mantuk. Kalian BCI niki konco saking Jakarta ngantos ini bagus sekali. Ya memang semisal makaten nggih. Upami kawula kalian Bapak Muhammad Jamjuri di mata dunia mungkin lebih terkenal saya. Di mata dunia mungkin lebih terhormat saya. Lajeng enten malih di mata panjenengan sedaya kawula pasti langkung ganteng ketimbang Bapak Jamjuri. Leres bayai nggih. Tapi di hadapan Allah, belum tentu nasib saya lebih baik ketimbang Bapak Jamjuri. Niki lho nggih, niki prinsip dari Gusmi. Pramila mboten perlu lan mboten pareng nggih merendahkan piyantun sanes. Siapapun itu orangnya. Pun toh
Semisal mekaten nggih. Kita itu sebagai manusia di samping punya tugas hablum minallah, istiqomah sujud 5 waktu, juga ibadah-ibadah yang lainnya. Ada tugas yang tidak kalah pentingnya, hablum minanas. Hubungan manusia datang manusia sanes niki tidak kalah pentingnya. Niki astu bijak wonten akhirat. Allah tidak hanya mengurus sholat 5 waktu saja, tapi ugi bagaimana sikap kamu terhadap manusia yang lain. Niki astu. Gusmi biyen nggih, padahal Gusmi lho nggih. Jenengan pirsa piyambak. Makom wali woh sak Kediri yang paling banyak dipun ziarahat adalah makom Gusmi, dan itu memang kehendak Allah. Karismanya Gusmi melebihi makomipun Mbah Wasil Al-Wasil, melebihi karomahipun Mbah Yai Mubashir Mundir, karomahipun melebihi bapaknya jenenge Ahmad Jayuli. Tapi Gusmi itu nggih, dulu semisal nggih ketemu preman, ketemu tiang nakal, semisal Gusmi, dosa kula niku kathah sanget Gus. Gusmi, kula tiang nakal Gus, panjenengan nasihati kula. Nah, napa jawabanipun Gusti? Pertama, jangan putus asa, semangatlah engkau. Dosa-dosa kamu belum seberapa dibandingkan dosa-dosaku. Ngeten niku lho nggih. Niki memang angel. Memang kadang gawane manungsa niku nggih rumangsa paling bener. Seolah-olah wong liya niku dianggap salah kabeh. Niki termasuk para kiai, termasuk para ulama. Mboten pareng merendahkan siapapun, mboten, karena kita memang tidak, pertama kita kan mboten ngertos bagaimana nasib akhir perjalanan manungsa. Pramila kan nalika wonten pundi nggih kula critakaken wonten Surabaya kala wingi kisah zaman Nabi Musa. Niki wajib tetep renungan kita sedaya nggih, sanajan jenengan nate mirengaken kisah niki. Pada zaman Nabi Musa ada seseorang yang di mata manusia itu buruk. Artinya mboten pati ketok ibadahe, pun dicaci maki piantun sak desa. Ngantos ketika orang ini mati, meninggal dunia, pun ingkang ngurusi jenazah ini mboten enten sing purun, bahwa dibuang ke tempat sampah. Dibuang ke tempat sampah. Lalu setelah jenazah ini dibuang ke tempat sampah, orang-orang yang membuang kembali ke rumahnya, Allah memerintah Nabi Musa, "Hei Musa, di sana ada seseorang yang menurut orang lain, orang itu buruk dan jelek. Bahkan jenazahnya dibuang ke tempat sampah." Orang-orang tidak tahu pada saat akhir-akhir hidupnya, bahkan saat datangnya kematian, orang itu tidak henti-hentinya beristighfar kepadaku, tidak henti-hentinya mohon ampunan dariku, dan aku mengampuninya. Niki lho nggih, niki pelajaran tingkat tinggi, dan aku mengampuninya. Sekarang hei Musa, carilah jenazah itu, kuburkanlah dengan baik-baik, aku menyiapkan surga untuknya. Niki lho nggih, niki memang tingkat tinggi. Pramila monggo nggih, kejawi kita niku berlomba-lomba datang kebaikan, ngata-ngatahaken donga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ya Allah, kami ini orang yang hina, orang yang banyak dosa, orang zalim. Kami tidak ada apa-apanya, kami orang yang rugi bila tidak mendapat ampunan dan mahfirah dari panjenengan. Dados intinipun dikul hafil niki nggih, kejawi kagem penentram hati, penyejuk hati, kagem penambah
kekuatan kehidupan yang semakin keras niki. Banyak masalah, banyak problema. Intinipun kejawi kagem tombo ati, kagem sarana nyelakaken dhateng Allah. Ugi niki sing mboten kalah penting untuk tabungan kita di akhirat nanti. Dan Gusti ugi dawuh dikul hofili niki ugi sebagai sarana tempat kita merenung bahwa kita ini bukan siapa-siapa. Kita ini hanyalah hamba-hamba yang kecil, yang lemah dibanding dengan kebesaranipun Allah. Mugi-mugi panjenengan mungkin ingkang dereng nate istiqomah derek, monggo panjenengan istiqomah akan dikul hofilin nggih. Gurunipun jelas Gusmi waliwah di zamannya ndawahaken. Gusmi itu waliwah tingkat tinggi yang diangkat menjadi wali sejak di dalam kandungan ibunya. Damel dikul hofilin nggih. Kula sering matur nggih, umatipun Kanjeng Nabi niku mboten sing umur panjang. Rata-rata namung sekitar 60-an. Dene wonten ingkang umur 8 doso, 9 doso, niku paling 1001. Lan semisal ngeten lho nggih, jenengan bayangaken nggih. Seandainya kita oleh Allah diberi umur 100, sakit stroke, ora iso apa-apa, melampah mboten saged, ngrepotne keluarga. Umat Kanjeng Nabi namung sekitar 60-an tahun. Pramila monggo nggih, Masya Allah, kita manfaatkan umur-umur kita dengan baik. Termasuk niki Bapak Jamjuri beserta istri istiqomah saben malam Jumat Kliwon sowan Gusmi pados barokah, pados gandolan akhirat. Sebab ngeten lho nggih. Kenapa saya katakan gandolan akhirat? Kita ini semisal menawi kepareng jujur nggih, cobi. Saben dinten repot nyambut damel ngopeni keluarga, dereng malih dolanan HP. Masya Allah, pernahkah kita terpikir kehidupan kita akan berakhir? Dan apa yang saya banggakan kelak di dalam kubur dan di akhirat nanti? Ngandali ibadah dewi orang mungkin, ngandali amalia dewi gak mungkin, ngandali anak-anak ternyata ora enek sing solih lan gak enek sing solihah. Nah, niki lho nggih. Kita masih punya andalan Gusmi sang waliwah yang memang Kanjeng Nabi dawuh para wali punya fasilitas saged nulungi menca teng akhirat. Monggo pusatipun wonten makom saben malam Jumat Kliwon. Panjenengan derek pun to. Mboten keliru pun to. Panjenengan sinten? Kota Kediri. Semisal Ki Abdul Majid Sholawat Wahidiyah, pendiri Sholawat Wahidiyah niku lho dawuh Gusmi iku waliwah tingkat tinggi. Sinten malih Mbah Yai Mubashir Muntir, sinten malih Ki Hamid Pasuruan. Mugi-mugi dikul hofili niki dados sarana kita dipun paringi slamet wilujeng salamanallah wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Kang terakhir, kita sebagai manusia biasa kejawi nggih banyak kesalahan, banyak kekurangan. Pastilah kita niku nggih namine manusia biasa, tasik gadah keinginan, tasik gadah cita-cita, tasik gadah tujuan hajat-hajat napa kemawon. Mugi-mugi barokahipun dikul hofilin Allah ngijabahi nggih. Mugi-mugi dipun paringi sukses keberhasilan. Mugi-mugi Bapak Jamjuri sekeluarga dipun paringi sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi tentrem ayem, istiqomah anggenipun nderekaken Gusmi. Dan sekali lagi almarhum Bapak Haji Muhammad Fadil ingkang dinten niki dipun holi sanana dikul hofilin klebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet suwarga tanpa dihisab. Mugi-mugi termasuk kita sedaya niki. Napa kula matur nggih, tanpa dihisab. Berkali-kali saya haturkan
Bijeng wonten akhirat umatipun Kanjeng Nabi yang masuk surga langsung, mboten mampir dateng neraka, itu cuman sepertiga saja. Medeni Bapak Ibu nggih, padahal niku umatipun Kanjeng Nabi hanya sepertiga saja. Sisanya itu yang sebagian besar ini wonten sing tasik nyantol niku sedinten, setunggal wulan, setahun, 10 tahun, 100 tahun, sesuai dengan perilakunya masing-masing. Pramila monggo istiqomah di kulhofilin saben malam panjenengan berbondong-bondong rombongan pados gandolan akhirat, pados barokah. Mugi-mugi kita dipun paringi bahagia donya akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.